Tutwalle i Acholi kany, dano nongo i level moni ma ka ijuko, gin ma en tamo ni en byeko nongo bitime. So mogo tamo ni kijuke kimito cente. Ci ka traffic officers ni ocung ata mutar kwo ata i wang yo, ci jo ci traffic officers mukene ma gurwenyo kwogi i wang yo pi kit ma nongo lutic gudogi giterogi kwede. So ka kijuki, cung, pe ikati bulet, wang ci icito acita. Kine mukene nongo gitye mito data. Pien gamente mito ngeyo dano adi ma gitiyo ki gudi, dano ni mogo gitye culo mucoro, dano ni ena gitiyo ki gudi ni ka calo jo ma ngweco ki mutoka gitye ki driving permits, gitye ki driving licenses, gitye ki license me tic ki gudo. So kine mukene gin ma weko officers ni gijukowa en aye tyen lokke ni but pe tyen lokke ni dong guneno peko mo i kom machine ni nyo dong guneno ni in iporo peko mo i dye kal me wang. So myero kong wange traffic. Angeyo, amito kong wanen kong traffic obedo gin ango? Traffic obedo gin ango? Ka iwaco traffic nongo obedo gin ango? Traffic nongo obedo gin ango? Apwoyo. Yes, kitamo traffic tye gin mo keken ma woto ki yo. Kono dano ma tye wot, pikipiki, mutoka, that is traffic. Kakare, ma iwaco ni dano gero. Yes? Traffic obedo ngat ma neno ni jo ma woto i yo wek guwot labonge i yo maber. Myero guwot i yo maber, pe guwot gulong. Ka calo an atye wot i yo myero ginen ni atye wot lubo cinga. Pien ka calo i Sudan, ka lurwa mutoka gigo kwano dok tung acuc, giwero bene tung acuc, ento i Uganda giwero dok tung acam. Traffic nongo obedo gin ango? Kit ma angeyo kwede traffic obedo cik ma kimoko ma kwako kit me wot calo i yo. An bedo na tye ni traffic obedo dano ma doro kit me tic ki gudi dok neno ni jo ma tiyo ki gudi tiyo kwede i yo mupore. Apwoyo lapeny, traffic ki dong bota aneno ni obedo yo ma waromo tic kwede ki gudo i yo maber. Kit ma niang kwede, traffic obedo ngat ma tye ki ngec me tic ki gudo ma onongo pwonye maber. Now ber tutwal responses weng ki nyo lagam ma dano odok iye weng gubedo lagam mabeco but myero wunge ngo ma traffic obedo. Me acel, lami lagam me namba acel en aye ogudo kom point ikome, roads. Traffic obedo yo ki dong bene kwako ca nyo pe koyo jo ma tiyo kwede. Ginu mo keken ma tiyo ki yo ki grouping under traffic. In latic i yo, ngat ma obidoro wi en aye kilwongo ni ngo? Traffic officers nyo traffic officials. En aye jo ma gidoro cik nyo gineno ni cik ma kimoko kit me tic ki yo, lutic ki yo gulubo. Lutic ki yo eni pe romo bedo dano keken. I kare madwong wabedo ka neno lee bene ngolo gudi bo. Ka nyo tye ka mukene ma nongo ki gazetting, a point of the road ma nongo ki gazetting ma nongo lee ngolo ki iye ma koni wa ocito neno ki i signs. Ka io ka ma kiketo alama gudo ma kiketo lee bedo wai giwoto gingolo gudo nongo ka io kenyo in macalo latic gudo omyero inen ni ikweyo mac pien kenyo aye point ma lee ngolo ki iye. So gin mo keken ma tiyo ki gudo kilwongo ni traffic. Now, ka awaco ni traffic obedo dano weng nyo gin mo keken ma tiyo, inongo eno ni dano mere nyo jami mere ma tiyo. Traffic refers to all the road users. Jo, dano weng ma gitiyo ki gudo, ca nyo jami weng ma gitye ki kero ki gudo. So, amito wange jami eno ni. En aye gin ango? Ki dano enoni aye jo mene ma gitiyo ki gudi? Ka nyo jami enoni aye jo mene? Macin mene ma tiyo ki gudi? Lee mene ma tiyo ki gudi? En aye myero wunge. Yes? Dano tiyo ki gudi. Dano ma giwoto awota ma gilwongogi ni ngo? Pedestrians. Eni jo ma gitiyo ki gudi. An bene cik tye ma kwako komgi ma ka in ibor mere lawot i gudi ata, itamo ni in itye ki capacity mono ci cik tye ma maki. Ngat ma neno cik omaki en aye public officer mono ma nongo tye i gudi i cawa enoni. Lanene obidoro cik kit me tic i gudi. So pedestrians tye i gudi. Gin ango dok? Gin ango mukene ma tye i gudi? Lee bene tye i gudi. Lee tye i gudi. And therefore, tye one of the traffic ma tye ki twero me tic i gudi. Gin ango mukene? Eni gin ango keken ma tye i gudi? Yes? Lungwec me pikipiki. Lungwec me pikipiki. Gilwongo ni ngo? Lee mo lwongo ni cyclist. I mean, motorcyclist. Motorcyclist. Lungwec ki pikipiki bene gitiyo ki gudi. Lungwec ki lela bene gitiyo ki gudi. Lungwec ki mutoka, kono mutoka ma tyen-ni, kono lorries, kono buses, kono trailers, eni weng mutoka ma gitiyo ki gudi. And mutoka-ni paka nongo dano tye iye. Kumano? So jami-ni weng jami ma tiyo ki gudi. And jami-ni weng ka otore wa lawang acel en aye gilwongogi ni traffic. Jo ma doro wigi kit me tic ki gudi en aye gilwongo ni traffic officers. Macalo in macalo atic ki gudi, nyo in macalo itye ka doro lwak lee wek ongol gudi nyo wek oti ki gudi, nongo mito ni ilubo cik kit me tic ki gudi. Now, tye jami mukene ma bibino ka dong in pe ilubo cik. Ngo ma timme? Ka in pe ilubo cik me tic ki gudi, ngo ma timme? If you fail to follow the traffic rules, ngo ma timme? Yes? In ibiwango dano. Awano kaka bedo tye. Ngo mukene ma timme? Iromo gwenyo macin-ni ka pe iromo gwenyo. Traffic we confiscating machinery. Traffic kwanyo machine-ni pien nongo pe otimo bal. Yes? Kelo ki cik me lobo. Man mere gio to define matek. Huh? Ka obedo ka rwenyo kwoni. To, awano mukene kelo wa to. Jami mukene? Imprisonment, ka in ka ikelo bal i wang yo pien ni pe ilubo cik ma in aye ikelo awano iweko to otimme, iweko I mean awano marac dano onongo in kibikeli i cik. Bal mukene tye kimii fine keken. Bal ma in itimo i wang yo kiromo quantify ki wa i wel ma in iculo en ene. Bal mukene ma in itimo i wang yo weko icito woko i behind the bars, jail, icito woko i buc. Mukene tye aryo weng. At the same time in itye acita i buc-ci, on the other hand in itye acul. So nyuto ni kadi ka wakato ki tractor wa ni me cito i wang yo wacwalo jamiwa i cuk, wakwanyo jamiwa ki i poto wakelo gang. Pien dong kwanyo en inputs, ka oketo i kodi, nyo oketo i mo calo cwalo i poto, ka wao i yo pa lwak nyo nene walubo cik ma lubo tic ki gudi. Ka wanongo officers angeyo pol pol botwa ki kany eni pe wamaro nongo traffic officers i yo but ka inongo pe iweny ikato akata. Gin acel ma nongo amito niang ki bot lawang Amos nyo ka nongo ladit honorable tye kany en aye.